lanzan las armas y cesa el relampaguear de la guerra. En las calles reina el júbilo. En la iglesia resplandece engalanado el altar. Se elevan arcos de triunfo cubiertos de verdes guirnaldas y de columnas. Rey, es estrecho para contener a la multitud que acude a las fiestas populares. Embriagados de júbilo todos los corazones, henchidos todos de un mismo pensamiento, cuantos estaban divididos por el odio, participan hoy de la alegría común, y no hay francés que se sienta más orgulloso de serlo. Francia rinde homenaje al hijo de su rey, revivió el esplendor de la antigua corona. Y yo, entre tanto, yo, autora de esta gloria, permanezco ajena a la dicha universal. Mi corazón transformado huye la pompa y vuela al campamento inglés. Allá, hacia el enemigo tiendo la mirada, forzada a guardarme del regocijo para ocultar la falta que me abruma. Yo, el ángel salvador, el brazo del Altísimo, ardo en deseos por el enemigo de mi patria y lo confieso a la luz del día y no muero de vergüenza. Oh, desdicha. Oh, desdicha mía. Qué dulces sonidos. Cómo cautivan mi alma. Cómo me recuerdan su voz y evocan su imagen. ¿Por qué no me arrebata de nuevo el torbellino de la guerra? ¿Renaciera entonces mi valor? Pero estos acentos, esta voz, truecan en lánguidos deseos mis fuerzas, las derriten en lágrimas de ternura. Debí herirle. Pero podía, ¿acaso después de haberle visto herirle? Antes volver contra mi propio seno el arma homicida. Seré culpable porque me mostré humana. Fue crimen mi piedad. Mi piedad. Pero si no la tuve con los otros que inmoló mi espada, ¿por qué cayó su voz cuando imploró por su vida al infeliz, el tierno mancebo de Gales? Oh, corazón hipócrita, mientes a la faz de la eterna luz. Nunca, nunca obedeciste a la santa voz de la piedad. ¿Por qué mis ojos se fijaron en los suyos? ¿Por qué contemplé su rostro? Con aquella mirada empezó tu crimen infeliz. Dios, que de ciegos servidores y a ojos cerrados debía consumar tu obra. ¿Viste? Y cayó el escudo de Dios. ¿Viste? Te prendió en sus redes el infierno. Y callado, ojalá nunca te trocara por la espada. Nunca renaciera en mis oídos la voz que murmura del ramaje de la sagrada encina. Nunca me habría parecido la madre de los cielos. Toma de nuevo tu corona, Virgen Madre. ¡Tómala! No me la merezco. ¡Ay, de mí! He visto abrirse los cielos. He contemplado la faz de los bienaventurados y sé que no se halla en el cielo mi esperanza, no, sino en la tierra. ¿A qué cargar mis hombros con tan terrible carga? ¿Pude acaso endurecer mi corazón sensible que hinche la gracia? ¿Quieres manifestarnos tu poder? ¡Elige a seres inmortales, limpios de pecado, inaccesibles a las pasiones y a las lágrimas! ¡No a una tímida niña! ¡A una débil pastora! ¿Qué me importa la suerte de los combates ni la discordia de los reyes? ¡Feliz! ¡Inocente! ¡Apacentaba mis ganados en las serenas cumbres! ¡Y de allí
esta mi vocación. No, así, de rodillas a tus plantas. Levántate. ¿Qué te pasa? ¿Olvidas quién soy y quién eres? Déjame. Dime a tus pies a impulsos de mi júbilo. Mi corazón rebosa y necesito postrarme ante Dios. En tu persona le adoro a él, al invisible. No eres tú el ángel que llevó a Reims a mi dueño y señor y le ciñó la corona. Todo está dispuesto para la coronación. El rey viste ya el traje de ceremonia y se han reunido los nobles y los pares de Francia para llevar las insignias. Y la muchedumbre acude a torrentes a la catedral al son de las campanas y con aclamaciones de alegría que resuenan por todas partes. No podré soportar tanta dicha. Siempre grave, siempre usted. Das a los otros la felicidad, pero no eres capaz de compartirla. Fría como siempre, no participas de nuestra gloria. Claro, como el cielo te reveló sus esplendores, no hay dicha en la tierra capaz de conmover tu casto pecho. ¿Por qué no eres mujer? Mujer sensible. Decídete a despojarte de esta armadura, puesto que la guerra acabó. Decídete a participar de las condiciones de tu sexo. Mientras sigas pareciéndote a la austera Palas, mi tierno corazón se espanta en tu presencia. ¿Qué exiges de mí? Que sueltes las armas y te despojes de tu armadura. El amor teme acercarse a tu pecho que defiende tu coraza. Sé mujer y verás cuán pronto amarás. Soltad las armas ahora. En esta ocasión expondría. Pídeme que exponga mi pecho y me tenga un golpe de la muerte, pero no que me desarme ahora. Piensa que tu madre ama, que su alma, solo sensible hasta hoy a la gloria, arde de amor por ti. Bella cosa es ser amada de un héroe, pero amarle es mejor todavía. ¿Le odias? Una cosa es no amarle, pero aborrecerle. Solo se odia quien nos priva de los que amamos. Tú no quieres a nadie. Late tranquilo tu corazón. Si pudieras sentirle... Lástima de mí. Te pido mi suerte. ¿Qué te falta para ser dichosa? Cumpliste tu palabra y Francia es libre. Coronaste a tu rey victorioso y tu gloria no tiene igual. El pueblo, ebrio de gozo, te saluda, te aclama, te elogia sin cesar. Eres la divinidad de estas fiestas. El mismo rey con su corona no brilla con esplendor tan glorioso como el tuyo. Ojalá pudieras esconderme las entrañas de la tierra. ¿Pero qué tienes? ¿Quién podrá mirar al cielo si tú bajas los ojos? Comprendo que me ruborizara yo, tan pequeña si me comparo contigo, incapaz de igualarte en heroísmo. Yo, que si he de confesar mi flaqueza, no me preocupo ni del trono restaurado, ni del sublime entusiasmo popular, ni de la embriaguez de la victoria, sino de él, que me cautiva por completo, mi único afecto. Mi dueño adorado, de él a quien el pueblo bendice y cubre de flores, de él que es mío, que amo con toda el alma. Tú sí eres dichosa, tú sí, tú amas donde aman todos, puedes abrir tu corazón a ojos de todos y darle el recurso a tu alborozo. La fiesta que celebra hoy el rey es la fiesta de tus amores. Esa multitud que se agolpa dentro de estos muros comparten y consagran tu amor. A ti saluda, para ti dejen sus guirnaldas. La felicidad pública y tú sois una misma cosa. Amas al sol que esparce tal alegría y todo cuanto ves es tan solo reflejo de tu amor. Me llenas de gozo, ¿cómo me comprendes? Fuera timidez, fuera temores, mi alma vuela confiada hacia ti. Déjame. Aléjate de mí. Cuida de no mancharte con mi presencia. Ve.
Ve. Sé feliz. Y deja que oculte en profunda noche mi infortunio, mi vergüenza, mi desesperación. Dios mío, me asustas. No te conozco ni nunca te he comprendido. Fuiste para mí siempre causa de recelo. Es difícil comprender que puede ser causa de recelo para tu alma celestial, tan pura, tierna, la paz. Tú eres aquí la santa, la pura. No yo. Si pudieras leer en mi alma, me rechazarías con horror, lejos de ti. Una traidora, una enemiga. Por orden del rey, Juana. Venimos en tu busca. Todo está pronto y quiere que le precedas con la santa bandera. Vas a figurar entre los príncipes y delante del rey, porque reconoce, y con él todos, que a ti sola se debe la gloria de este día. Ahí está la bandera. Tómala, noble doncella. Están aguardándote los príncipes y el pueblo. Cederle yo. Llevar yo la bandera. ¿Y quién sino tú es digno de ello? Donde haya hermanos bastante puras para llevar este símbolo sagrado. Lo enarbolaste en los combates y justo es que lo lleves ahora como ornamento por la alegre senda del triunfo. ¡Atrás! ¡Atrás! ¿Qué te pasa? Te estremeces ante tu propio estandarte. ¡Mira! Es el mismo que hacías flotar en la victoria. En sus pliegues está representada la reina de los cielos cerniéndose sobre la tierra como te ordenó la misma Virgen. Bien lo veo. No son de hoy mis temores. ¿Cómo? ¿Qué queréis decir? No puedo decir lo que pienso. Ojalá hubiera acabado todo y hubiésemos coronado al rey. ¿Será que se vuelve contra ti el terror que esparcía en torno a esta bandera? ¡Deja que tiemble el inglés ante ese signo! Terrible para los enemigos de Francia, pero propicio a sus hijos. Propicio a sus hijos y solo terrible para los enemigos. Toma la bandera, tómala. Ya sale la procesión, démonos prisa. Nada de la procesión. Si es imposible abrirse paso. Las calles están atestadas de gente, a caballo y en coche. Parece que ha venido aquí media Francia. Todo se lo lleva la corriente. Hasta nosotros nos sacó de la Lorena tan lejos como está para traernos a esta plaza. ¿Quién puede quedarse tranquilo en su rincón cuando ocurren tan grandes cosas? Cuidado si costó sangre y sudores volver a relegítimo la corona. No sería bien pues que nuestro rey, al que devolvemos lo que es suyo, fuese menos festejado que el de los parisienses, coronado en San Denis. No es buen francés quien acude a esta fiesta y no grita como nosotros. ¡Viva el rey! ¿Cómo me late el corazón, Catalina? ¡Vamos a ver a nuestra Juana! Sí, vamos a verla rodeada de esplendor y grandeza y a decirme: es Juana, mi hermana.
Yo necesito verla para creer que es ella misma. Que nos dejó para no volver. La que llama, la doncella de Orleans. ¿Aún dudas? Pues ya lo verás. ¡Aguardad! ¡Ya están aquí! Que la veríamos rodeada de tal pompa. Ahí está cumplido el sueño de vuestro padre, que nos decía que nos prosternaríamos en reyes delante de nuestra Juana. Ahí está la iglesia que Tibaldo vio en sueños. Todo se ha cumplido, pero tuvo también terribles visiones, y me espanta ver a Juana engrandecida de tal modo. ¿A qué seguir aquí sin hacer nada? Vamos a la iglesia a ver la ceremonia. Entremos, tal vez encontraremos a Juana. ¡Ca! Volvamos al pueblo. Ahora ya la hemos visto. ¿Cómo? ¿Sin hablarla? ¿Sin saludarla? Pero si ya no es de los nuestros. A ella le corresponde estar entre príncipes y reyes. ¿Quién somos nosotros para tomar parte en su gloria? Si ya os era extraña cuando vivía con nosotros. ¿Crees que se avergonzaría de nosotros? ¿Que nos despreciaría? Ni el mismo rey nos desprecia. ¿No visteis con qué bondad saludaba aún a los más humildes cuando pasó? Y por muy alto que haya subido ella, el rey es más que ella. Vamos, entremos a la iglesia. Salvarla. No la dejemos escapar. ¡Aguardad! ¿Qué queréis hacer? ¡Sorprenderla! ¡Precipitarla de la cumbre de su vana grandeza! ¡Y traerla otra vez aquí! ¡Aunque sea la fuerza, el dios que ha renegado! ¡Pensadlo bien! ¿Vos mismo precipitaréis a vuestra hija? Perezca su cuerpo y sálvese el alma. ¿Qué?
llega. ¡Es ella! Huye de la iglesia, pálida, víctima de su propia angustia, de la roja del santuario. ¡Sentencia a este Dios que empieza a revelarse! Adiós. No esperéis que persista todavía. Mi necio de esperanza, me vuelvo lleno de aflicción. He visto de nuevo a vuestra hija. Y siento que de nuevo la necesito.
quiero seguir aquí. ¡Los ángeles me rechazan! Pero a mí resuena como el trueno las dulces voces del órgano. Esta vez de la iglesia me abruma. Necesito aire, espacio, libertad. Dejé la bandera en el santuario. Jamás, nunca jamás volveré a asirla. Pareció me deslizó hacia mí como en un sueño mi tierna hermana Margarita. Engañosa visión, lejos están de mí. Tan lejos como los felices días de mi infancia y mi inocencia. Hermana mía. Entonces soy realmente vos a quien abrazo, a ti Margarita. Os estrecho entre mis brazos, en estos extraños lugares, en esta poblada soledad. Me reconoces todavía. Eres mi buena hermana. Venís a mí, tan lejos como estaba, llevada de vuestro cariño, ¿verdad? No me guardéis rincón porque me fui sin daros mi adiós. Ofrecías a los impenetrables designios del cielo. Tu reputación que conmueve a todos y lleva de boca en boca tu nombre. Voló hasta el pacífico rincón de nuestro pueblo y nos trajo aquí a presenciar la solemnidad de esta fiesta. Hemos venido para ver tu gloria. Y no estamos solas. Padre está con vosotros. ¿Dónde está? Padre no ha venido. No quiere ver a su hija. ¡No me traéis su bendición! Si no sabe que estamos aquí. ¿No sabe y por qué? ¿Qué os perturba? ¿Por qué ese silencio? ¡Bajáis los ojos! ¡Hablad! ¿Dónde está mi padre? Desde que te fuiste, padre quedó postrado de tristeza. De tristeza. Consuélate. Ya le conoces, siempre lleno de presentimientos. Ya le cobrará su alegría y buen humor cuando le digamos que eres feliz. Porque eres feliz, ¿verdad? Oh, debes de serlo. Rodeada de tantas grandezas, tantos obsequios. Sí, lo soy. Puesto que vuelvo a veros y a oíros, y recuerdo el caro acento de los paternos campos, cuando apacentaba mi ganado en nuestras montañas, entonces sí era feliz, como si estuviera en el paraíso. Volveré a serlo. Lo seré otra vez. Juana, no eres orgullosa, ¿no? Tan cariñosa. Con tal bondad nos hablas. Como si nada hubieses hecho y no hubiese salido del pueblo. ¿Dónde estuve? Decídmelo. Todo esto no fue más que un prolongado sueño del que despierto ahora. Me quedé dormida bajo el árbol encantado y me despierto ahora y me hallo entre tus brazos. Reyes, guerras, batallas, sueños. Visiones que se pasaron por delante de mis ojos. Bajo el árbol encantado se sueñan tales cosas que parecen verdad. ¿Cómo me has llevado hasta el rey? ¿Cómo me hallo yo misma aquí? Nunca se ha ido don Remy. Decídmelo francamente, devolved la alegría a mi corazón. No, estamos en Reims. Tus hazañas no las has soñado. Las ejecutaste realmente. Mira en torno tuyo. Vuelve en ti. Toca con tu propia mano tu coraza de oro. Este yelmo lo recibisteis de mano de Beltrán. No es extraño que penséis haber soñado, porque en verdad no hubo sueño tan maravilloso como cuando hiciste. ¡Ven! ¡Huyamos! ¡Me vuelvo a casa con mi padre! ¿Cómo? ¿Renuncias a tanta gloria? ¡Afuera esta pompa que me aleja de ti! Quiero volver a ser pastora y serviros humildemente y hacer penitencia del pecado de vanidad que cometí, elevándome por encima de vosotros. ¡Viva el rey! ¡Viva Carlos VII! ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva el rey! ¡Viva! Gracias, pueblo mío, por tales muestras de amor. La corona que Dios coloca hoy de nuevo sobre mis sienes fue reconquistada con la gloria, teñida con la sangre de la nación. De hoy, más la oliva entrelazará con ella sus verdes ramas. Y los que nos combatieron, los que nos resistieron, gozarán de amnistía general y absoluta. Pues la gracia divina descendió sobre nosotros. Y nuestra primera palabra real será gracia. ¡Viva el rey! ¡Viva Carlos VII! ¡Viva, ¡viva Carlos el Bueno! ¡Viva! Adiós. Señor omnipotente, debieron su corona todos los reyes de Francia, pero nos la recibimos de su mano de un modo más visible aún.
Vedla ahí, a la enviada de Dios que os devolvió al rey de vuestros mayores y quebrantó el yugo de la tiranía extranjera. Sea sagrado su nombre, como el de San Dioniso, patrón de nuestra tierra, y álcense altares a su gloria. A la humana naturaleza, ¿qué dones pueden satisfacerte? Mas si tu patria está en lo alto, si albergas en tu seno virginal los puros rayos de los cuerpos angélicos, caiga la venda de nuestros ojos y muéstrate en tu radiante esplendor, tal como el cielo te contempla, para que te adoremos prosternados. ¡Viva la doncella! ¡Viva nuestra salvadora! ¡Viva! ¡Viva! Súbito terror. Y la sorpresa y el espanto cierran sus labios. Ante tan terrible acusación tiembla la misma inocencia. Vuelve en ti, Juana. Explícate. La inocencia tiene su lenguaje propio. Su segura mirada que resiste a la calumnia. Cede al arrebato de noble indignación. Alza los ojos. Confunde la duda criminal que osó profanar tu virtud. ¡Se estremece el pueblo! ¡Tiemblan los príncipes!
decir todo esto? ¡Es inocente! Yo lo fío. Y lo fío con mi honor de príncipe. ¡Ahí va mi guante! ¡Recójalo quien sostenga que es culpable! ¡Responde en nombre de Dios que lanza el rayo! ¡Dinos si eres inocente! ¡Prueba que el enemigo no habita en tu corazón! ¡Y castígame si miento! ¡Dios nos salve! ¡Qué señales, temblar! ¡Venid, huyamos de aquí! ¡En el nombre de Dios te pregunto si te fuerza a callar tu inocencia o si es el sentimiento de tu crimen! ¡Si la voz del rayo testigo en tu favor, toma esta cruz y haz una señal! Puedo volver, puedo callar, puedo forzar la realidad. Puedo doler, puedo arrasar, puedo sentir que no doy más. Puedo escurrir
pasar. Puedo fingir que me da igual. Puedo incidir, puedo escapar. Puedo partirme y negociar la otra mitad. Puedo romper, puedo olvidar. Puede comerme la ansiedad. Puedo salir, puedo girar. Puedo ser fácil de engañar. Puedo joder, puedo encantar. Puedo llamarte sin hablar. Puedo vencer, puedo palmar. Puedo saber que sin vosotros quien pueda. Puedo torcer, puedo lanzar. Puedo perderme en la obviedad. Puedo ser